ang sulbad sa problema nimo insaon pag impas sa imong utang. Pagsige og loan, harong maimpas sa imong utang. Mangutang ka, ya, sulbad, makasulbad ang Oh, utang na gani. pod. Kada loan nimo sa us ka tuig. Oh. 6 months loan ka. Loan ka every 6 months loan na pod sa usa ka tuig, 12 months. Di sabi, Kalon ka kaduha. Kasabta ko, nalibog kong kutaw, nalibog sige, mayo sige. kong utok. Bali ra ning pala utang sa akin, makabalo kung sa pagsulbad. Dili. So di ay, Pre kumat. mat. Oh. Abi na ko usay gisult nimo asa. No, kita ko bi. Dili ba na love letter? Ah. Karaba hilig ra ba kay kag sa sulat sa una? Oh, ha? Babe, pasabta ko go. Dali. Pasabtot ikaw. Hindi ka makasabot sa. Ada, kadang nga mong libog-libogon mo kunin mo na utang. Nga, di mo ko pala utang. Kay diha maguna to masabtan nga ang pagsigi o pangutang mao na siya makaimpas sa imong utang. Pilmero nimong loan. Mayuha ka ni ka sa. Pilmero nimong loan, 60,000 o Oh. 70,000. Oh, Naa kay share capital nga. kung tulong sa imong passbook, iniglo nimo naa kay share capital nga 3,000. Oh. Dayon. So abot 6 months. Mulo na po ka. Oh. Na po kay share capital another 3,000. Sa us ka tuig 6,000 ang imuhang share capital. Abot og 10 years ana nga sige nimo paspas og loan. Paspas jud ta maginawa og loan. Hangtod masulbad imong utang. Usa ka ganag ko ka para mangutang ko? Dili. Mao na akong nabantayan. Unsaon pagsulbad ang utang? Saan pagsulbad ang utang? mao Magsige na og na. loan. Ay na. Adto ra ka sa mga cooperative sa PIT CCO. Og DCI. PIT CCO or DCCCI. Dito kam loan kina mag-share capital kay ato ka sa ubang loanan wala man na. Adto ka sa kooperatiba. Bahala na utangan na. Loan ka dito. Muna siya after 10 years mag-loan kag 60,000 paitan kada every 6 months naa kay 6,000 kada tuig sa abot pulo ka tuig 60,000 na ang imong share capital. Maimpas na imong utang dayon ang DCCO siya pa utangan ug abuton mo 12 years. Okay, undang nimo mabot man siya og 72,000 ang imong share. Okay mo times Di 2 imong utang 60 man lamang. Mm. Oh. Muna akong ipasabot sa mga viewers ang makasulbad sa Wala problema. man ako kuan nga mo Pangutang og tamas ginhawa. Kutom sa imong mahimo. Paninuod og utang kay maimpas lagi na. Promise, ingna kong bakak. Na. Sana all.